Pa análisis i opinion. Entrevista Ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista Ku. Obhetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista Ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista Ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista Ku. Un felis atardi na Kòrsou, Aruba, Boneiru, e parti aki. Um, i tambe un felis anochi aya na Hulanda, tur ku ta sigui nos riba boso página Entrevista Ku. Awe nos programa Nos Tres. Awe nos ta bay trata un tiki política, shon. Um, nos tin nos invitado we, señor Jean Cleopa, ku nos ta tende eigenlijk hopi último tempo trobe activo den política ku su remarkenan, den prensa, etc, etc. I nos tabata tin, yo no por reclamar, nos tin varios minister den programa, pero yega tempo pa nos pasa ni otro banda tambe i duna nan un chance. Manera semper, nos tres ta trata tur tema, nos ta keda al caso sí, pasobra nos no tin espacio pa e parti di politikeria, etc, etc. Nos ta ban semper den profundidad, keda al caso, hard on the issue, soft on the man. Es mas, e man no ta ni wordo nombrá prácticamente den nos programanan. Pero mi ta kere ku awe lo ta un programa hopi interesante trobe i manera nos a kustumbrá nos invitado Eugène Cleopa ta un di esunnan ku bo por drenta den tur skina kuné i huntu ku su kolega e hóben Jahel Plet ku tambe nos tin apresio p'e tambe ta otro hóben ku bo ta bisa nan a sali for di un mashin di ku nan partido tabata tin pa produsí polítiko i papia kos. Bo por ta laga ta di akuerdo ku nan Pasobra al fin e kos ta politica, pero e manera di trese kos dilanti, nada personal, semper nos ta keda sportief, un palabra masha na moda, i mi ta kere awe trobe lo no ta otro. Pero nos ta pasa pa nos panelistanan, nos ta kuminsá ku for di Hulanda, mardugá grandi, señor Orlando Meulens. Orlando, kon kos ta ai? Bo ta di mute, Orlando. Sorry, sorry. Sí, bon dia, bon nochi ki banda nan atrobe. Un anochi ku mi tin ku drumi lat pa mi por keda al kaso. Pero ku placer. Sí, sí, ta, nos tambe nos ta apreciá ku bo ta echt keda lantá. Bo shownan Orlando no mester ta bezig di kruip ora aki riba su kama banda di su, su señora, pero tòg e ta tuma e tempu mirando e interes ku Orlando ta tin tur e añanan pa mira su pais natal krese. Ke mira ku un dia tambe por lora kinan aki disidí ku tende ta aki mi ta por kier pasobra ta aki ta mi lugá. Orlando, danki komo semper pa e sakrifisio ku bo ta hasi. Seguidamente kolega Gaby da Costa Gomez, ku tampoko ta deskonosí. Gaby, kon ta? Bon bini. Bon nochi tur hende. Mi ta spera ku awe nochi lo ta un Programa interesante atrobe. Nos tin huntu ku nos un hende pa entrevistá hopi interesante ku bo mea sa e ta papia kos stret, kla i raspá. Dus mi ta kere ku un bon oportunidat pa ya bo sa por hasi pregunta tambe. Kòrda bo por mand'é por ta wero en el bo por ripití pa hendenan kon nan por alkansá nos. Nos ta haña, ami ta haña riba mi app hopi bia pregunta dirèkt riba mi telefon, pero Nan por ser den programa tambe. Un bia mas bon bini i mi ta spera ku bosan lo disfrutá di e programa aki unda ku bo ta, rònt Antias òf na Hulanda òf mi tin famia asta na Merka ku a sigui nos un par di bia. Bonochi. Hopi bon. Sí, shownan bosan por sigui nos riba e página Entrevista Ku, riba e página di Nos Tres, bosan por wak nos via YouTube tambe, e kanal di Entrevista Ku i esun di Nos Tres, tambe nos ta pasando live. Anto si bosan ke tuma kontakto ku nos, bosan por hasi esei libremente, bosan por inbox e dos páginanan ei i semper nos ta kontestá. E por tarda un tiki, pasobra ta hopi kos, pero e por tarda un tiki nos ta kontestá. Awor sí, laga nos pasa mesora pa nos invitado. Señor Eugène Cleopa, felis atardi, bon bini. Felis atardi pa bo, mi amigu, señor Angel, tambe señor De Costa Gomez i señor Orlando Meulens, bonochi einan na Hulanda. Bonochi. Un placer di ta den boso plataforma social, komunikativo i informativo. Naturalmente pa mi ta promé bia mi ta den e programa aki, pero no ta un programa deskonosí pa mi, pasobra naturalmente ora bo ta biba den e mundu polítiko, semper bo mester ta al dia, al tanto di tur área, tur plataforma kaminda bo por haña kompilá informashon. I mi ke gradisí p'esei. Bon tardi. Korekto, korekto. Masha danki i entrevista ku Bo sa, Eugène, ta bon pa nos papia riba esaki promé ku mi retirá, ata laga e programa den boso man. Awe mi tabata tin un kòmbersashon basta largu ku un otro kolega ku tambe ta den media. Nos hopi be tin e mesun pensamentunan. Paso, bo sa, nos a keda ketu bai, mi no sa ku ta intenshonalmente establishment ke hasié, pero mundu ta bayendo bai laga nos den den kouchi boulo, anto nos ta bezig ta asept'é tambe. Mi ta dikon mi ta bisa bo? Por ehèmpel, entrevista ku ta e úniko página dje tipo aki i dje grandura aki. Pasobra básikamente entrevista ku a para bira parti di media na Kòrsou i Hulanda. Dikon mi ta bisa asina? Pasobra nos ta mira tur kos, ami ku mi kolega Javier ta mira tur kos, nos ta mira tambe ku hopi be ora polítikonan ke sierto notisia, no, nan ta vigilá nos. Pasobra nos no ta kue un banda, nos no ta hinka palabra den nada, nos ta post kos di tur hende, nos no ta sensurá nada. Kontrali, ora hendenan ta kuminsá ta papia for un tiki ònbeskòp, nos ta para nan. Pero pa mi bin bèk riba e e eshu mes, nos ta kere ke tu bai den radio, den televishon, pero señor Cleopa, ku bo den, ku Gaby aden, ku Orlando aden, ku mi aden, fe mente Dios ora nos lanta, entre tantu mundo bira asina, promé kos ku bo tin den bo man ta bo telefòn. Un hende ta saka informashon muchu mas tantu, laga nos bisa sinkuenta bet mas tantu durante un dia ku sin ta tende radio. Si un polítiko, un hende normal, kalker hende ke tende bai tende radio ta simplemente pasobra tin un eshu, anto e ke kuminsá tende opinion. Pero despues djei ta riba bo telefòn bo ta atrobe. Anto tiki tiki a bira ku media ya kaba ta lent riba digitalismo i no riba radio. Radio tin den kombinashon ke parti di internet awendia. Bon, laga, laga mi pone, laga mi, mi ta di akuerdo ku bo, pero tin dos aspekto riba e parti di, laga mi bisa, informashon. Si bo ta papia di informashon ku bo ta buska i kon lié, e media sosial aki ta e kanal awendia adekuá pa ora un kos pasa, unda ke pasa den mundu, den ménos ku un sekònder bo tin riba riba sosial. Pero bo tin e otro parti tambe di entretementu, den e sentido ku hende ta disidí ke ta baha un músika, e ta entretené su mes òf e ta disidí ke tin gan di skucha un programa di kua señor Peter Nel, Angel ta ta toka, e ta papia kuné, e ta entretené, esei ta dos kos diferente. Pero manera bo ta bisa ei, mundu a evolushoná asina tantu, asina rápido, ku kosnan hopi, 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 hopi rápido bo ta haña nan via di e e plataformanan aki, di kua nos ta sostené. Nos komo organisashon, ta mi papiando di nos komo organisashon di Manpent, ta kere den e e e kambio. di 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 laga bisa di paradigma riba terenonan komunikativo. Ta p'esei tin espasio hopi grandi manera bo bisa wei pa bo stan den e sistema aki. Si bo mira otronan tambe den e mundu di periodismo komunikativo tambe ta hasiendo uso di e tipo di plataforma aki di kua nos ta sostené i e mester yuda si pa kada hende engrandesé konosementu, haña informashon. Pasobra de fakto t'esei ta hasi bo grandi. Awendia studia pa bo bai skol, pa bo komprondé idioma, pa bo komprondé kon ta skibi, pero finalmente bo ta wòrdu influenshá dor di loke ta pasa den medianan pa bo siña i sigui krese. Asta enseñansa ta pasá básikamente riba internet, ke men. Pero shownan, mi no ta sigui stroba bo sa mas. Orlando, take it away. Hey. Aha. Eh, señor Cleopa, eh, bon dia. Sé que nos aqui tá boa noite. Um, aqui tá bom tarde, aqui tá bom tarde, aqui bom tarde. Sí, bom tarde, bom tarde. Então, aqui tá boa noite. Aqui tá... Vou chamar Eugène. Ok. So, señor Cleopa ta laga nos, laga nos sinti ku realmente nos ta leu fe otro. Anto mi ke pa nos ta serka, apesar ku bo ta na Hulanda, Eugène ta mi nòmber, anto e ta fásil pa bo menshoná. Bon, ok, bon, Eugène. Pero ya, bo mes sa, edukashon di fe chikitu, semper, manera nan ta bisa na Hulanda, bo ta hasi u, na na Kòrsou nos ta yama hende na su fam, pero mi ta hasi mi, mi ta hasi mi esfuerso. Exactamente. Pa kuminsá, no? Lokual mi ta kurioso pa sa, anto mi sa ku Gaby ta eens ku mi, mi ke tira e knuppel mesora den hoenderhok. Ki bo opinion ta di e lastu desaroyonan ku ta ku a tuma lugá e siman ku a pasa aki? Bo sa ta kiko mi ta referí na dje. Mi ta referí na e echo ku a firma un akuerdo di 30 aña ku Oryx. Mi ta tin gana di sa bo opinion. Mi tin gana di sa opinion di de kasi oposishon. Bon, laga mi pone asina aki. E, e, laga mi bisa e esu di refineria for di na momento ku promé ku aña 2018, 19, 17, 16 bai abou nos tabata sa ku PDVSA tabata bai yega na final di su kontrakto i nos tur tabata konsiente ku tabata tin henter un diskushon rondó riba si PDVSA ta keda mirando e kantidat di debe ku e tabata tin na RDK na Kòrsou i tambe e echo ku e no a mantené e instalashonnan aki. Den henter e tiradanan ei a bini na un desishon despues ku e minister presidente dje tempu ei, señor Ben Whiteman, lo a bishitá Miraflores. Konsekuentemente el a bin bèk, el a informá ku lo no bai sigui ku e kontrakto di Venezuela, mirando di PDVSA, mirando ku PDVSA no tabata den posishon pa sigui hasi esaki manera Kòrsou tabata spera. Einanan e diskushon na Kòrsou a inisiá. Un tras di otro gobièrnunan di turno a prosesá un prosedura, un struktura di kua RDK a risibí un mandato. Anto e mandato ei tabata ta pa buska un operadó. Gobièrnunan a bini, Whiteman a buska, a hasi esfuerso, Biniendo riba serka kasi kasi tur e gobièrnunan ku a bini tabata tin esfuersonan hasí, esfuersonan grandi kaminda a purba di yega na un operadó konforme e palabrashon, e desishon di Kòrsou. Kòrsou ta tin un palabrashon ku RDK pa buska un operadó pa refineria. Loke a pasa e siman aki despues ku Gabinete Pisas dos a sinta tres aña i kuater luna pasá a indiká den henter un trayekto promé ku nan a drenta gobièrnu ku nan no tabata di akuerdo ku e manera ku e gobièrnunan promé ku nan tabata buska un operadó, nan a proyektá den komunidat ku nos mes por, ku gobièrnu di nan, si nan drenta gobièrnu nan lo bai hasi uso di kompanianan lokal, nos mes hendenan pa haña un operadó pa refineria i nan lo hasi esaki denter di seis luna. Oke, ami komo polítiko di hopi tempu ora mi a skucha e koi, e tabata un tirada polítiko. pero e tabata tin su impakto emoshonal hopi grandi riba esnan ku tabata tin nesesidat pa e refineria habri. Dikon? Pa motibu ku tabata tin hopi famia tabata kai lanta, kome pan riba mesa i dak riba nan kabes, basá riba loke e entrada ku nan tabata risibí for di e instalashonnan i trabounan ku ta tuma lugá di refineria. Konsekuentemente, hopi hende tabata tin interes pa tei nan. Kiko a pasa? Gobièrnu a drenta, gobièrnu a manda un kantidat di trahadó bai solisitá, para den solo, lei rei largu pa solisitá pasobra nan ta bai logra habri refineria manera nan sí a primintí komunidat, pasobra nan sí por hasi el e mas mion ku tur e otronan. Ora nos a mira e siman aki, ami sigur komo eks parlamentario tabata bini den media, pero mi kier a duna gobièrnu Sigur señor Pisas oportunidad pa e por a haci war, e por a duna contenido di loke el a indica na comunidad di Corsou cu e ta bay logra habri refineria bek manera el a priminti comunidad. Prome cu dia 30, un siman, dos siman prome, mi a scucha señor Pisas na medio di comunicacion, señor Pisas a bisa tin un cos grandi ta bay pasa pa Corsou di cua e no por papia hopi di dje ainda, Pero e ke duna tiki tempu laga e yu nanse, e ta e ta indiká esei. Dia 29 nos a risibí via di kontaktonan denter di polítika lokal, pero tambe denter di nos partido a haña un invitashon kaminda gobièrnu ta invitá parlamentarionan pa ta na un hotèl konosí na Kòrsou pa di tal manera tin un firmamentu di un akuerdo ku RDK slash gobièrnu a yega na dje pa operashon di refineria. Realmente ora bo mira esei bo ta keda kontentu pasobra gobièrnu a logra algu, pero bo no sa nada. Mi a topa señor Pisas e djabièrnè ei promé ku e firmamentu ei na un evenementu, m'a puntr'el dikon e invitashon ta asina ei. Anto m'a puntr'é tambe dikon, señor Minister Presidente, dikon bo no ta bai Parlamento promé i informá Parlamento di loke bo ta bai firma e siman ku ta drenta ei, e dia ku ta drenta ei. E no a duna mi komentario, en todo kaso el a bisa mi, no, e ta bai hasi e kos ku e tin ku hasi, kla. Pero ora nos a mira e firmamentu, pa mi kontestá bo pregunta, M'a keda sumamente desapuntá den e loke a bin dilanti komo splikashon di Minister Presidente i tur esnan ku tabata te. Dikon? Pa motibu ku gobièrnu a primintí Kòrsou, a primintí pueblo di Kòrsou, a primintí Parlamento ku promé ku gobièrnu bai hasi kalke akshon mará na e operashon di un refineria, gobièrnu lo informá Parlamento di Kòrsou. Gobièrnu no hasi esaki. Na di dos lugá, gobièrnu no a kumpli ku un moshon ku Parlamento a pasa riba e asuntu di refineria aki. Awor den polítika hende ta preferá di buska manera di skor, por ta nan no ta deseá bin Parlamento pasobra ta skor loke skor, pero ora nos a skucha Minister Presidente splika Kiko el a yega na dje? E promé kos ku a dal den mi kabes ku señor Pisas a bisa ku nos a firma pa 30 aña ku Oryx, ku esei ta nifiká ku lo bai habri refineria bèk. Esei nos a skucha. Pero den su, segun e ta sigui papia, e ta bisa no ta bai start tankinan bèk, No ta bay haci kico e compania ta haña tres aña pa nan busca wak si nan por logra haña un operador. Anto mientras tanto ta e proceso di blending ta bay tuma lugar na Corsou. Anto e ora nos a bisa wanta, ta kico a pasa aki? Ora nos a sigui busca informacion pasobra te awe nos no haña documentonan oficial, nan ta keda scondi. Kiko a gobièrnu a yega na dje? Gobièrnu a tuma un desishon sin informá komunidat ku e ta kambia di posishon. Ke men di e posishon ku gobièrnu tabata tin, pais tabata tin pa buska un operadó, gobièrnu a kambia esaki. Nos no sa den kua reunion, ki dia, na unda el a tuma lugá pa duna instrukshon bèk na RDK pa no buska un operadó mas, pero bai buska un tender. Un hende ku lo bai buska wak si e por haña. un operadó ta loke ántes señor Delanoy no tabata por, pasobra boi di ningun kondishon niun di e gobièrnunan no a duna oportunidat pa e buska niun sort di tènder, pasobra si esei tabata e kaso masha tempu lo bo a haña otro hendenan ku tambe lo tabata den posishon pa bai hasi loke gobièrnu ta pretendé di bai hasi awor aki. Por hasié, pero mas leu ke esei, Curoil, papiando di nos mes hendenan, Curoil komo kompania lokal lo por a hasi e trabou di di blend aki i hasi e ganashinan ei pa Kòrsou. Ke men di, pa nos, pa mi anto, ta straño ku gobièrnu a disidí ta hasi kambio, unu, sin bisa niun hende, na di dos lugá, gobièrnu no a skohe pa un kompania lokal nèt loke nan mes a bisa ku nan ta bin skohe pa pa pueblo di Kòrsou, nan ta bin skohe pa kompanianan lokal, nos mes por, tampoko gobièrnu a kumpli kuné. Anto na di tres lugá, gobièrnu a hinka un grupo, un derde mei mei ei, anto e derde ei ta bai buska e zeta bin kuné na Kòrsou pa bai blend usando Bullenbaai komo e baka lechera pa bai gana tur sèn riba nos lomba, anto pa bai wak den despues di tres aña wak si dado caso cu nan haña un hende pa bai haci a refineria. Ke men di loke gobierno señor Pisas y Partido Nacional a haci ta cera operacion di refineria pa loke ta toca operacion di productonan den nos refineria na Corsou y bai cuminsa mesora na un proceso di blending cu pa nos ta un decision sumamente malu pa Corsou pasobra den e caso aki Corsou ta bay haña nada wiri wiri mene ma e tene un mandatario yega y bisa wiri wiri pasobra si bo papia cu pa bo start un refineria di Corsou den e situacion cu e ta ey bo mester tabatin sigur na mi di informacionnan cu ami por ta maneha bo mester tin sigur un un mei biyon florin pa bo kuminsá drai bo refineria. Awor aki loke nos a tende ta e kompania ei lo pone 70 miyon florin pa aña, si bo dividié den diesdos, ke esei ta nifiká? E ta duna 19 miyon florin pa paga e doshen seis òf 60 trahadónan ku tin awor aki ku a keda tumá den pasado dor di Chonki pa traha pa refineria. Si bo dividí e dies e kantidat di trahadó ei ku nan kondishonnan di trabou manera nan tin nan, si bo dividí den e kantidat di sèn ku keda pagá ei, bo ta konkluí ku asta esei ta ménos di loke n'e momentunan aki RDK ta paga na salaris pa trahadónan. Pasobra dia tabata paga mil trahadó di RDK ku nan tabata tin, nos a haña informashon den parlamento ku RDK tabata paga mas o ménos shete miyon florin na salaris di e trahadónan aki. Ke men di, ora bo mira finalmente e loke a keda firmá ei, Kòrsou no tin refineria mas, Kòrsou a haña un tender ta bin gana plaka riba Kòrsou, Kòrsou no a logra, gobièrnu no a logra hinka pone trabou pa e trahadónan, e 3000 trahadónan ku a para den rei, i na di kuater lugá gobièrnu a disidí di kita un bolo for di Kòrsou, for di Curoil, anto duna derde pa nan por gana esei. Esei ta e konklushon ku nos a hasi, nos a nos a yega na dje ku e loke a keda firmá últimamente aki. Oké, Bon, interesante. Pasobra mi no a mira e di ángulo ei. Biniendo bèk riba lokual bo a bisa, no? Ku a hasi e henter e proseso aki hasié sekretamente. Es desir, no ta tin mas informashon, no tin transparensha. Pero Korekto. mi ta puntra mi mes, no, no ta deber, no ta deber di gobièrnu pa informá Staten? Pasobra mi ke menti ta Staten ta kontrolá gobièrnu, tòg? Wak, nos tin un trias polítika legítimo di kua gobièrnu tin su responsabilidat i parlamento tin su responsabilidat. Ta p'esei bo tin ku separá e responsabilidat for e otro. Pero pueblo di Kòrsou ta vota pa parlamento. Anto parlamento ku ta representá pueblo a tuma un desishon, no awor ku señor Pisas nan ta den gobièrnu, promé kuné nos tur huntu a pone refineria komo un punto importante pafó di politik partij. Den sentido ku gobièrnu ta traha brasa brasa ku parlamento pa duna informashon. Parlamento a bai di akuerdo ku un moshon, un moshon kaminda gobièrnu ta aseptá ku. pa kada akshon gobièrnu tuma pa loke ta toka operashon di refineria pa gobièrnu informá Parlamento di Kòrsou. Awor aki ora e firmament a tuma lugá ku gobièrnu a bai bati man ku tur hende haña kos leuk ku a a purba di bruha mente di pueblo, ora e krítikonan a kuminsá analisá loke a pasa i a kuminsá bin dilanti, gobièrnu a kuminsá bisa no, ami no a firma ainda pasobra mester bini un government agreement ainda, anto e ora ei no. Laat mi bisa un palabra ku kisas por ta den plataforma aki boso a us'é, bullshit, tur respet. Pa motibu ku fe ora bo sinta den un konferensia di prensa kaminda bo ta pasa yabi over pa e operadó nobo i bo uitlaten nan ta ku ta nos a yega na un deal bon pa refineria habri, bon pensa ku Kunneman a bin parlamento un par di tempu pasá, masha hopi biaha el a bin, bin bisa bo no, RDK tin su mes responsabilidat, pero RDK su mes su mes responsabilidat no ta dividí for su mes. E ta derivá esei for su mes, e ta deriv'é for di un Raad van Commissaris ku gobièrnu ta nombra i na di tres lugá e tin un aandeelhouder ku ta gobièrnu, den e kaso aki ta keda representá pa minister presidente. Ke men di RDK no por tuma ningun pero ningun desishon di e índole ei te p'e mara Kòrsou 30 aña largu, anto señor Pisas i señor Cooper i otronan ta bisa bo no, mester bini un government agreement ainda, tende ba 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 konfirmá un desishon legitimá, ta e palabra korekto, ba legitimá un desishon kaba di RDK pasobra ta bo aprobashon RDK a haña ke por a bai laman i firma e kombenio aki ku e grupo ku lo bin duna Kòrsou kasi nada aki. Sí, sí, pero ta p'esei mas e pregunta. Mi ta bai un tiki mas leu, pasobra e detaye aki mi no tabata sa e bon. Mi tabata sa ku Chonky de Lanoy a presentá e idea aki un par di tempu pasá kaba, pasobra Chonky tabata konsiente ku RDK no ta tin ingreso. Ingreso pa motibu ku no ta tin niun kompania ta paga pa e instalashonnan di hür. Ke men di RDK su ingresonan no tabata wòrdu no ta tin kaminda pa genera sèn. Pero na 2021, 2021, maya nos ta haña informashon na parlamento dor di RDK ku RDK tabata tin riba su kuenta 186 miyon florin. Bandi dje, Chonky de la Noy a kuminsá ku henter un trayekto pa obligá PDVSA pa paga e un biyon, biyon florin ku PDVSA tabata debe. A kuminsá henter un trayekto internashonalmente pa pone preshon pa laga westa internashonal pone preshon pa di tal manera por logra haña e fondonan aki. Kiko a pasa? Gobièrnu, señor Pisas, señora Larmonie Cecilia a sinta den un negosiashon ku PDVSA, eliminá e trayekto ei pa Kòrsou por a haña e loke PDVSA tabata debe riba nivel internashonal ku kasonan, a para e kasonan ei, a firma un kombenio ku Venezuela ku nos no ta sigui ku kasonan mas pa por logra haña e fondonan ku PDVSA tabata debe Kòrsou, a kambio ku nos lo a risibí 400 barí di zeta, di kua nan lo a manda na rason di zeta, anto Kòrsou por a bende esaki. Mirando geopolítiko ku nos ta na e momentunan aki ku e trikitraka entre Merka i Venezuela, e e akuerdo aki a kai na awa. So si mi tende bon bon ki señor Pisas bisa, e akuerdo eigenlijk no tei mas, pasobra nan a skohe un derde pa bin hasi e trabou ei pa gana e plaka di nos. Anto den mes un relashon ku nan ta bisa ku nan si ta bon ku Venezuela, nan si ta bon ku Venezuela, nan a tuma un desishon pa prohibí un barku venezolano drenta Kòrsou. Ta kon bo ta kere bo por bay logra haña Venezuela mei pa yuda bo ku nèt nèt nada? Ke men di, e loke ta tumando lugá na e momentunan aki den tur e aspektonan ku mi a trese pa bosnan den boso programa masha prestigioso aki, e no tin nada ber ku pala politik partido polítiko, e tin di aber ku aktitut di gobernashon, e tin di aber ku transparensia di gobernashon, e tin di aber ku rèspèt pa bo komunidat. Anto. Nos por ta hasi polítika, pero ora nos yega na sierto nivel, nos mester tene kidou, hopi kidou ku loke nos ta hasi. Pasobra awor aki ta friends and family a wòrdu benefisiá den e tema. Anto den esei, den esei atrobe, den esei atrobe mi ke bai bèk tòg riba e e e base, no? E e e laga nos yam'é e e parti importante, e relashon den un trias polítika kaminda bo tin un Staten ku ta e wetgevende macht, kaminda bo tin un gobièrnu ku ta uitvoerende macht. Anto e wetgevende macht ei ta kontrolá e uitvoerende macht. Anto bo tin tambe e di ters pilá ku ta e, komo ta yama, e juridische, komo ta yama e rechtgevende macht. Rechtgevende macht, yes. Ya, rechtgevende macht. Den e kas aki, manera mi ta komprendé for di bo, gobièrnu a bai, no a aktua segun e moshon, segun e e direktiva di Staten, lokual Staten a mand'é hasi, nan a kambi'é, no? Bon, mi ke yama, mi ke yama, mi ke, mi ke pa nos yama Staten direktiva, paso e ta zona manera un bo ta No, no, pero mi ta papiando di, mi ta zona, mi ta papia, mi ta papiando di manera kos ta, manera lei ta. Mi ta komprendé. Staten ta un órgano, anto e órgano ei, demokrasia, e órgano demokratiko ei a duna un mandato na gobièrnu den un mayoria. Anto gobièrnu semper en kuando un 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 moshon ta un deseo, pero den e kaso aki e tabata deseo di parlamento break tur hende. Gobièrnu ta e direkshon ki nos ke, anto nos ke pa kada kos ku bo ta hasi bo informá nos. Awor tin un un tin un un koi mucha chikitu ku mi a tende ministernan ta papia, ku tur rèspèt pa nan, no. Nos ta bin parlamento, pasobra ora nos bin parlamento, informacionnan ta sali. Einan mi ta, einan mi ta, einan mi ta. Ta un violacion contra nos sistema democratico. Tin, tin un cos cu yama, como ta yama de, de, enquêterecht, no? Enquête? Con ta yama ele? Cu gobierno ta obliga di informa Staten. Como ta yama e cos ey? Recht van... No, no, ba, belai pone así aquí. So, mi, mi ke, mi, mi ke, gobierno tin un responsabilidad di duna cuenta y razón na Parlamento di Kòrsou. No, no, mi, a mi ta papia di responsabilidad, a mi ta papia di obligacion, segun ley. Wa, mi ta papia di obliga, wa, pasobra Staten ta obliga na momento ke yama minister bini, minister mester bini. Sí. Korekto. No esei ta un obligashon. Si Staten pidi pa Minister President ta den Parlamento, e t'ei. Pero bo tin un Parlamento ku ta dividí su mes den dos grupo semper. Bo tin e parti di koalishon, bo tin e parti di oposishon. Papiando di rubberstamp si òf no, pero ora nos ta trata temanan importante, anto mi a skucha lider di frakshon di MFK bisa na un di e radioemisoranan lokal ku ya nos a pidi Minister Presidente pa e bin duna informashon na Parlamento kaba. No, e mester desei, e mester ta. Minister ta tin un obligashon konforme un desishon di Parlamento pa e ta na Parlamento promé ke komprometé e pais. Korekto. Mi mag djis un kos chiki Orlando. Splika mi, e koki segun mi ta hopi serio. Kaminda Aparentemente 30 aña largu algu a wòrdu firmá, Parlamento no a haña informashon, anto Cooper a bisa ayera den notisia ni nan den ratu mira e kos ainda. E ta hasi e kos mas serio. Kon kon por ta posibel ku un Raad van Minister ta duna outoridat Anto bon koe mi manda un minister presidente bai firma algu ku mi mes no sa ta kiko ta? 30 aña awo awo bisa mi nos democracia e ta ainda of segun mi ta poppenkast cuenta y companancia con ke a bira conta mi creo pa abo ta den politic Wak, ami mi mi ta purba mi ta nos tin democracia of ta bla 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 fantasia riba papel enter e Wak, ami ta purba tur dia di nobo di rekonosé e institutonan ku ta mantené nos sistema demokrátiko na bida. Pasobra awe mi t'ei, mañan mi t'ei, awe señor Pisas t'ei, mañan e no t'ei, pero e instituto mester sigui keda t'ei pa salvaguardiá desaroyo sosial i ekonómiko di nos komunidat. Anto si nos tin mandatarionan, hendenan individual ku ta asumí e responsabilidatnan aki i si nan no sa kon ta deal ku nos sistema demokratiko den un forma transparente i korekto, en bèrdat, manera bo a bisa, nos sistema demokrátiko ta na peliger. Sí. Pasobra si asina fásil un Raad van Minister por duna Minister Presidente ku ta aandeelhouder pa komunidat, pa un propiedat di nos komunidat grandi ku ta na Emmastad ei i Bullenbaai, mi ta dunele e outorisashon p'e bai entregá esaki na RDK di kua RDK por mara nos generashon 30 aña largu ku un desishon ku nan mes realmente no a mira. Paske ku mi no ta kere ku nan no a mir'é, awor ku e kos a bira un. Un issue públiko. Bochincha, hendenan ta so hisa bo man komo minister, bai hisa bo man pa bo representá e pueblo aki na Eren Geweten, anto garantisá ku bo ta sirbi leinan na un manera transparente i korekto. No por ta asina ei ku den un sistema demokratiko dualismo, dualista mester nos ta yam'é, di kua abo tin bo mes responsabilidat komo minister, pasobra niun hende no por derivá i kita e responsabilidat ei ku bo a hura pa bo tin'é. Kon por ta posibel bo ta duna esaki na un otro hende anto awor bo ta bisa bo no sa? Awor ki minister presidente bai foi dia dia 30 firma e kos aki. Dia promé tabata tin babenti bandera mi a mira señor Pisas na Awasa. Dia dos mi tabata na Awasa mi a mira señor prome minister den e selebrashon di nos bandera. Awe ta dia 12. Niun minister di e gabinete aki kunda esepto señor Cooper a bin basha awa, anto tambe mi a skucha señora Larmonie Cecilia bisa ku e ensa e ensa ki ki tin de koi ta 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 el a duna minister presidente pa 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 no ta ta un kos kompleto anto miembronan di parlamento lidernan di frakshon mi a skucha señor Osepa ku ta un hurista ku mi tin masha rèspèt p'e pero kon por ta posibel for dia 30, e mes a bisa ku ami no a bai invitashon, so bin komprondé gobièrnu mester un parlamento bin duna informashon. Ta un telefòn bo ta yama señora Larmonie, ta un telefòn bo ta puntra señor Seintje enkargá ku Curoil kiko tabata status di Curoil pa loke ta toka henter e kos aki. Ta un telefòn bo ta yama señor Kit Martina puntr'é ta kiko bo sa bai di akuerdo kuné den Konseho di Minister. Awe dia 12 un por bin bisa ku nos no sa. Eugène, Cleopa, Mi pregunta ta simpel. Nos tin of nos no tin democracia mas? E koki ta funciona of ta popa cas? Cuenti companan si e ta simpel. Mi ta recapitula. Si o no? Nos tin of nos no tin democracia na Corsou mas? Laga mi pone así, mi ta preocupa pa nos Preguntanan sistema ta democratico. drentando un tra e otro akinan riba mi app. Ami, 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 meanwhile, meanwhile, señor, señor Eugène, mientras, mientras estábamos papiando cu Gaby, m'a, m'a busquele, no? Staten tin recht di interpelatie. Sí. Sí, pero, interpela, pero interpelacion ta un arma hopi pisá, pero pa bo haña interpelá un minister, bo mester tin un mayoria di parlamento pa hasié. Pero e hecho ku bo tin koalishon i oposishon, bo no ta bai chèns pa interpelá un minister. Por ehèmpel, ta tin e kaso di eksonerashon di belasting. Ta un ta un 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 punto sumamente importante pa interpelá e minister. Kaminda minister ta a tuma un desishon, no tin lei, no tin niun lei. Awor aki ser den un rapòrt formal ofisial ta bisa ku minister a faya gradavalmente den e implementashon dje kos aki. Ke ben di, mene bo ta bisa ei, interpelashon ta un kos hopi fuerte, pero pa bo hasi el bo mester tin un mayoria di parlamento, bo mester tin parlamentonan, parlamentarionan individual ku ta karga nan mes responsabilidat, ku ta komprondé nan tarea di demokrasia pa bo por yega einan pa bo interpelá e minister riba e kasonan aki. Anto lokual ku a pasa awor aki, lokual ku ta pasando awor aki, el a bira un sorto di akuerdo. Bo ta koalishon, bo a bira un rubber stamp. Òf bo ta bo ta oposishon, bo ta rubber stamp. Anto nan ta join, anto kosnan ta pasa. Pasobra mi mi ta komprendé bo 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 como te llama? No me holandés, hopi que nada, mi pone palabra na papiamento. Bo irritasi. Mi, mi, mi desapunto, mi desapunto. Bo desapunto, pero e costa no, eta y ta queda ku no por ta asina ku gobierno, eh, como uitvoerende macht, ta mara e pueblo na un zogenaamd, so ami ta yama zogenaamd, pasobra kòrda bon, ainda nos tin e rechterlijke macht ku por trek e kos aki recht. Ku e kos aki, si e no bai bon, por trek e recht bek. No? Ta mara pueblo, anto gobierno no ta bai Staten bai informa. E kos ei, e kos ei, mi ke men di ta increibel toch? Ta increibel. No, no. Anto, no, pero el a naci ele cu un meta politico su tras. Mi no sa si bo ta scucha exponentenan di MFK ta bisa cu nos ta bay haya 13, 14 asiento. Ke men di, den e coalicion cu nan ta ay, nan ta bisando Partido Nacional, nos no ke bo mas den gobierno, nos so ke goberna, pero ki nan ta haci? Nan a kita un, un, un pieza importante for di Partido Nacional. P'esei te ora mi ta pensa, ami no sa ki Partido Nacional ta haci den e gobierno aki. Pasobra kon por ta posibel ku Royal ta mi responsabilidat, ku Royal a informa ami, Minister Presidente, nos a skucha hopi bon loke señor Wendell Meulen a bisa, a sinta na mesa ku señor Pisas huntu ku ministernan i RDK i Curoil, kaminda Curoil a demostrá ku Curoil por bai hasi e trabou aki. E bindi a keda demostrá ku Partido Nacional su portefeuille tin sufisiente ingrediente pa bai implementá henter e asuntu aki na Kòrsou dor di un kompania lokal di nos. Ki ta e motibu ku Partido Nacional no a para pa Curoil hasi e kos aki? E ta un vraagteken grandi i den mes rosé MFK ta bisa bo ku e moveshon ku nos ta bezig kuné awoki ta pa nos bai goberná nos so, pasobra nos no ke bo stan den gobièrnu pasobra nos ta bai pa 12. Anto esei tabata e meta tras di e loke nan a hasi aki, pasobra nan a kere hasiendo esaki pueblo di Kòrsou ta bai bati man, nan ta bai haña kere anto, nan ta bai kere ku refineria ta bai abri, anto nos ta bai gana elekshon. E mesun señora Larmonie Cecilia a bisa na radio ku RDK pa desèmber su kata bashí. Kòrda ki mi a bisa boso na inisio, shei ochenta miyon florin RDK tabata tin na 2021, 2020 den su kaha. Unda e sèn ei a bai? Pa desèmber na 2024 bo ta bisa mi ku mi mester a bai firma un kiko ta, kon ku ta, ku un grupo individual ei banda ei pa supuestamente nan paga RDK pa RDK tin ingreso. Kaba den mesun akuerdo ta bisa den e próksimo tres aña Onex no tin ku bai paga nèt nèt nada na RDK. Ke ben di e kosnan ta asina bruá ku eigenlik bo sinta pone nan un banda di otro sin ke bo ta realisá ku ta gewoonweg un move polítiko barata kaminda Kòrsou a pèrdè drástikamente den e kos aki. Ojalá por bòlta e koki bèk, pasobra si bo bòlta e mes e loke a keda firmá ei, Kòrsou ta bolbe pèrdè pasobra esnan ku tin den nan man den momentunan aki e 30 aña ei ta bai kobra bo si bo bin kibra e akuerdo ai ku nan. Pero el a pasa, el a pasa den, el a pasa den pasado e tipo di akshonnan aki, pasobra mi ta kòrda tempu Van der Valk tambe, mi sa bo ta kòrda e kos ei, Van der Valk tambe ta tin un asuntu ku gobièrnu, ku gobièrnu a pidi na el a un akuerdo pa traha un un pida bahia, un sorto di bai na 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 otro banda ei, na Punda, ku dado momento e koe no a bai dor. Ke ben di e kos aki e ta keda ripití. Pero mi ta bolbe bin bèk riba e mes asuntu. Ni mas ku gobièrnu a haña 21 asiento mes, no. Lei, tin sierto lei den demokrasia ku bo tin ku mantené na dje. Pasobra si bo no mantené na lei, bo ta ña bo ta un diktatura bo ta bin ña bo kuné. Maria Liberia Peters, Maria Liberia, laat mi pone su nomber net, Señora Maria Liberia Peters, ex lider politico di Partido Nacional, ex prome minister di trayectoria, un dama di respet den comunidad, pasobra nos por ta tin diferencia di opinion politico, pero ora ta papia di respet, aki nos ta duna respet na señora Liberia. Anto el a bisa flat, no ta su, no ta bo snack, un ta bo, un ta bo auto, un ta nada di bo, loke bo ta bezig kuné ta un kos di pais, bo ta representa akshonnan di pueblo di Kòrsou, anto parlamento ta e kaminda pa bo bai, bo por bai hasi koi riba bo mes, anto ami ta haña tur e nan ku mi ta kana riba kaya ta topa bisa mi, refrigeria ta abri, nos tin hamber, nos tin ku kome, bikamente ta un falta di rèspèt pa nos sistema demokratiko ku nos a mir'é ta bini basta tempu kasa. Si bo mira bon, mayoria di e desishonnan ku gobièrnu ta tuma awor aki no ta tene kuenta ku nos sistema demokrasia i tampoko no ta duna transparensia. For di inisio di e gabinete aki a eliminá asuntunan di prensa. Prensa tin un balor no importante den nos sistema demokrasiko di kualke pais. Kiko gobièrnu a hasi? Tene, mi no ta duna konferensia di prensa mas. Mi ta duna informashon no eenzijdig, anto laga e kos bai tuma lugá, anto a skibi riba Facebook. Ke ben di ta un manera, un manera pa bo por get away ku un sistema di kua bo ta tuma desishon ku UN tin nada di bisa bo. Sí, sí, sí. Ya. Ja, ja. Anto rei, um, mi tin ku tòg bai mustra den direkshon di oposishon, pasobra aunke ku oposishon um, ta den minoria, tòg oposishon tin un obligashon di trese kosnan aki dilanti. Bon, esei nos ta hasiendo. Ami, laat mi bisa, mi ta parti di e frakshon di man, den sentido, no mi ta uh, fractiemedewerker pa a frakshon di man meskos señor Plet, ta fractiemedewerker bo tin señor Steven Martina i tambe bo tin nos lider politiko señor Giselle McWilliam, pero den e kombinashon ku nos tin den momentonan aki ku mi ta konsiderá un kombinashon sumamente uh, interesante elektoralmente, mirando ku aki ta kapasidat i konosementu nos ta poniendo huntu na desaroyo òf na servisio di pueblo di Kòrsou, mi ta kere ku nos ta hasiendo loke loke ta loke ta mihó na e momentunan aki. I ta na komunidat pa pa disidí finalmente kua direkshon e ta skohe. Pero Sí, komo pero, pero si e oposishon. komunidat, si e komunidat di un manera of otro no ta wòrdu informá sufisiente ku awor aki, por ehèmpel, e echo, e lokual ku ta sosodiendo awor aki, ku ta algu inkreibel ku no por, pasobra mi ke mende mi ta vòlg polítiko na Hulanda, tur kos ta bai Staten, tur kos, asta ora ku nan tin ku bai forma un koalishon, nan a manda hendenan ku ta bai bira minister bai kòmbersá ku e Tweede Kamernan, hasi nan yen pregunta masha skèrpi promé ku nan sinta. Anto mi ke men di, si, esei ta asina demokrasia ta traha tòg? Pero Anto, aki si mi keda sin bisa bo, mi ta sinti mi mas mas mion pasobra ora abo por huzga mi. Ta e e e e e laat mi bisa e metodo, e e strategia di tene e hende no duna informashon, Sí. censur'é, hasta Sí. tin di nan ta reclamá medianan di komunikashon pa nan no entrevistá sierto hendenan, ke men no keda straño si bo haña un app di un di nan bisa bo no entrevistá hendenan ei mas paso nan no nan no ta nan ta kontra di nos gobièrnu, ke men ta e aktitut e tin. Esun ku por bisa nèt kontrario di loke bo ta hasi pasobra mi ta hasi el solamente pa partido òf pa haña benefisio, pasobra tres aña largu Ami sigur a duna espasio n'e gobièrnu aki pa hasi su trabou. Ma sera mi boka, hasi otro kos interno, laga gobièrnu hasi su trabou. Anto tin un par di kos gobièrnu a bin ta hasi ku fayonan garaval ku eigenlijk nos a laga gobièrnu get away ku nan. Pero awoki e asuntu di refineria aki ta muchu serio, muchu serio ku e ta peligrá futuro di nos pais pa hendenan tin ku bia bai kalke otro pais pasobra nos a primintí nan kos nos por kumpli. Ta p'esei komo organisashon polítiko Manpen nos ta sumamente fèl krítiko riba e desishon aki anto nos ta pidi gobièrnu, pidi lidernan di frakshonnan pa draai bek e desishon aki anto e konsekuensha pone riba lomba di señor Pisas, señora Larmonie i tambe direktor di RDK pa nan karga e konsekuensha di e loke nan a tuma aki. Sí. Anto, bisando esei lokual ta sosodé, nan ta bisa, nan ta bisa sí, pero señor Cleopa, ta polítika ta hasi. Ta manpen nan ke gana elekshon, anto ta p'esei nos a bin ku algu eigenlijk pa bienestar di pueblo, nos a lanta e rafineria ku nan niun por a habri, nos sí a habriel, ta p'esei awor aki nan ta beis ta kritiká nos. Anto asina e wega ta keda ketu bai. Lokual mi ta bisa konkretamente. Kua refineria a habri? A mi sa ta kua habri. No, no, pero esei ta e wega ku ta wòrdu hunga, esei ta e wega ku ta wòrdu. Pero pa bisa, pa puta e kosnan konkretamente, no, Kiko por hasi? Pasobra ami ta manera Gaby ta bisa ora ya, lastima Gaby di un manera of otro e no ta e ora ki pa hasi pregunta. Pero manera Gaby ta bisa, demokrasia ta na peliger. Demokrasia ta na peliger pa motibu dje echo ku awor aki kosnan ta wòrdu hasi, kosnan esenshal. Mi ke mira di refineria, no, ku tabata un parti esenshal di nos industria, di nos ekonomia. Ta tuma un desishon Ta bisa ta bisa 30 aña no hende sa kiko a sosode trei kortina, no hende mira niun papel, niun hende no a mira kon e proseso kana, a bin dilanti i bisa si pero si mi bisa ke proseso nan ta bati nos kabesa den pero ta esei ta demokrasia, ta esei ta trabou di parlamento. Pero un ta un ta esei nan a practica tur e tempo, mi ke men di ami ta politico y mi ta para pa so mi ta politico, mi ta politico si, politico mi ta, mi ta polis, mi ta dokter, mi ta nada, mi ta politico, anto te trabou politico mi ta haci. Anto politica, politikeria ta dos cos diferente, pasobra si awor aki mi keda cu e un cos cu ta bon bon, anto pint'e malo, ero mi ta haci politikeria. Awor aki no ta cos cu ta bon mi ta pint'e malo no, ta cos malo mi ta bisa cu gobierno tuma un decision riba dje. Bo ta comprende? Ke ben di, pa mi awor aki ta bay. pa gobièrnu komo anto nan ta sabí no, nan hasi el nèt un dia promé ku bandera no, ta pasó nan baha bai, minister presidente a bai afó, señor Cooper a bai afó, anto esnan ku ten ta papia nada, anto e teoria ta nos keda ketu, e kos ta pasa, yu Kòrsou ta lubidá i nos ta sigui. Etienne, bo por a splika na palabra chikitu, bo sa bisa ku nan hasi malu, no? Bo por a splika na palabra chikí pa tur hende komprendé kiko nan hasi malu? Loke nan hasi malu ta ku nan no a sòru pa e 3000 hendenan ku ta ta spera riba nan pa e trabou, nan a disidí ku nan lo no e trabou mas. Loke nan hasi malu ta ku nan no a duna informashon na parlamento ku nan a kambia ku no tin mester di un operador mas, ku ta un tender tin mester pa bai blend zeta, bai blend den zeta. Nan no a sey nan hasi malu. Na di tres lugá, si nan tabata kier a kambia di posishon mes, ku dor ku nan no haña un operador, nan hasi malu di no bin parlamento, pueblo di Kòrsou, i splika shonnan, komunidat, oposishon, pueblo, nos no a logra yega na un operador, basá riba A, B, C, D, Nos komo gobièrnu a skohe pa nos ban hasi otro tipo di negoshi rondó i denter di Emmastad, pero tambe na na Bullenbaai. Pasobra nos ta kere ku bo no por laga e e instalashonnan keda para, siendo ku bo por usa nan pa bo pa bo pa bo laga mi bisa pa bo usa yena nan ku ku zeta, bende nan laga nan bai afó. Ke ben di, ta masha fásil komo gobièrnu bo ta bini, bo ta duna informashon, bisa tende, nos a kambia di posishon, anto laga esei bira un diskushon, pero ta gobièrnu tin un, laga mi bisa, su derecho, bo por rabia si gobièrnu bisa bo tende mi no a logra, mi ta bai hasi otro un kos pa futuro. Wak, ta masha hopi otro kos ta kier a hasi rondó di e terenonan di refineria. Ta masha beheit tabata tin na Kòrsou aki. Ta bati a bati gobièrnu kibra, kibra tur pro, tur proyekto ku señor De Lanoy ta tin a bati nan kibra. Ta p'esei ora bo tene un minister bisa no, bo por laga e kos ta keda para, bo mester laga algu pa maske ta un par di hende haña trabou. Sí, pero di ki dia el a kambia? El a kambia awor ku bo ta den gobièrnu, timag, anto ora otro tabata den gobièrnu si no ta timag. Dikon Tili si tala no? Ami no tin problema ku si bo ta bisa mi ku bo ke hasi kambio, si bo ke hasi uso riba e terenonan di un manera mas optimal, si, pero ki ora bo a kambia e desishon? Bo mester a bin parlamento, bin serka pueblo, duna informashon, nos tambe lo a duna bo sosten, bisa bo si gobièrnu okey, mi ta haña despues di tres aña ku bo tambe a purba, bo no a logra, laga nos ban pensa algu nobo por haña mas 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 ingrediente cerca otronan pa bo por yega pa nos hunto yega na algo mas miho y sigur nos lo a propone pa laga Curoil bay haci esaki paso nos sa ta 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 na un otro parti di mundo nos ta biba nos ta biba na Corsou nos sa cu e profesionalnan di Curoil pa basta tempo nan ta bezig cu e asunto aki pa di tal manera nan por a haci esaki y duna un centenario di yudan di Corsou trabou. i e sèn lo a keda na Kòrsou. Awor aki e sèn no ta keda Kòrsou, Kòrsou ta haña 10%, anto 90% ta bai for di nos pais. Ok. Di dos pregunta, Gabi, promé ku bo sigui, promé ku bo sigui, Gabi. Di dos pregunta. Bo a menshoná e lista di e kosnan ku a hasi malu. Awor, ami sa den un pais demokrátiko, ora bo hasi malu, no, tin sakshon, sankshon. Kiko ta e sankshonnan ku por e hendenan aki por haña? Bon, laat mi pone así ke do, den ehekushon polítika e sanshon, sanshon di mas grandi ta ku pueblo protestá kontra di e aktitut aki. I esei pueblo ta hasiendo awor ki via di media sosial, via Talktown Show ku ta ku mi ta skucha i tambe via di e plataforma di bosaki. Esei ta un di e formula. E di dos manera ku bo por haña un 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 laat mi bisa un straf pa e kos aki ta e parti di koalishon ku ta sinta ku bo lanta para riba su pia. Lanta para riba su pia bisa bo ku e kos aki no por. Kla. Pasobra ta un gobièrnu tin, anto no tin niun otro fórmula pasobra nos di man no ta promové wèlga, nos no ta promové kibramentu di kos riba Kòrsou. Nos no ta hasi kos ei. Komo komo polítiko e pais aki ta di nos, nos sa ku tin nos sistema demokrátiko tiene pro tiene kontra, anto nos ta kere ku sano huisio mester prevalesé den mente i kurason di nos mandatarionan pa e kos ku nan hasi aki pa no nan par'é. Ami ta kere ta e yamada ei riba nan sentimentu. patriotismo di Kòrsou, despues ku nos a kaba bisti nos bandera ku tur a bai papia masha bunita na dje, nan sentimentu patriotismo pa loke ta di nos, pa nan lag'é pa nos yunan haña, no lag'é bai den brasa i den saku di otro hende. Awor, e tin, por, por, por ta tambe ku tin hende ku por bai será pa e kos aki? Um, ami ta deseá di tin auditoria denter di RDK. Tin hopi trayekto a tuma lugá, tin masha hopi sèn ta sali for di e instituto ei. Mi ta kere un auditoria mester tuma lugá. Pero si gobièrnu legitimá e desishon ku RDK a tuma aki, e ta un desishon legítimo di gobièrnu. Pasobra pueblo di Kòrsou a skohe pa gobièrnu t'ei, ke men di ta e demokrasia di gobernashon ei, basá riba e demokrasia ei, a tuma e desishon ei. Si nos por laga ta di akuerdo kuné, nos por kritik'é, pero e ta un desishon di gobièrnu. Ke ta malu, nos tur sa, pero e ta un desishon di gobièrnu. Anto, nos no ta den e posishon pa bai fomentá bochincha den komunidat, p'esei nos ta duna den un forma respetuoso, respetando bo plataforma, pero komunikando ku nos komunidat ku nos ta haña ku loke a tuma lugá aki ta un falta di rèspèt i falta grandi di patriotismo di nos pais. E liña kòrá. E preguntanan ki ta keda bin bèk den mi app. E liña kòrá, Eugène, Orlando i hendenan ku ta skucha. Hendenan ta bisa segun nan Kòrsou ta manda un barku mitar di sèn kantu nos no sa. Bo sa manera tin antena ki ta bai abou i e banda ta toka bai. Wak, un ta refineria so ta un big issue, 30 aña. Nos a kaba di tende belasting, milyones sin niun base legal. Enia, 30 miyon pa aña, mi sa kuantu aña. Wak e liña kòrá, refineria. Fundashon, Fundashon Kas, Fundashon Kas Popular. Anto no a bai Parlamento, no a informa Raad van Minister. Awor, nos por keda riba tempo di chonki, di akuerdo, manera mi ta lesa aki, pero riba tur e ehempelnan aki, E barku ku yama Kòrsou no ta bai haña problema. Segun mi ta lesa aki, no tin behoorlijk bestuur, demokrasia no ta bayendo bankrut, e ta. Anto ta spera riba patriotismo? Sí. A prueba último añanan con e e barco ta bai abou, awor nos ta para riba e pida ka sobra riba laman spera riba patriotismo. Ta ta kiko mas Mi ta compre mi ta comprende bo Gabi, mi ta comprende bo bo y tambe e oyente of e televidente. Nos no ta bai cana riba caya cu spandoek. Kòrsou, yu Kòrsou no ta asina, nan ta manera bo ta bira na otro pais. Nos Casi nunca un sa hace cone. Pero ta kico tin cu sosode pa cambia, manera mi ta lesa aki, e rampkoers. Anto ta keda spera riba patriotismo, barco ta zen ta canta aleluya patriotismo. Ta kico Bo tin razon, bo tin razon, pero mi, mi, mi ta purba den e cuadro di responsabilidad cu mi tin, um, di loke m'a keda educa y forma pa Mi haña e, laga mi bisa, mi purba di haña e e mion palabra pa mi por expresa e loke ta tumando lugar aki den nos pais. Manera bo ta indica ey, e situacion ta un situacion penoso, penoso. Pero aparentemente nos ta gusta duna hende lip service, hendenan ta gusta cos dushi, balia, kico, haci cos bunita na e conan pretnan ey. Masha leuk en aardig, pero Si nos komunidat ta senk, nos pais ta bes ta senk. Hendenan ifó ta mira nos komo payaso, ta mira nos hasi kosnan redíkulo. Eifó ta mira nos asina ei. Nos tin un turismo ku ta krese grandi ta bai ei, pero e manera ku nos ta bayendo ku nos pais, si e turismo ei bira kai, nos a pèrdè tur kos, no tin nada nada mas pa nos na Kòrsou. Ke men di bèrdat, patriotismo ta un di e un di e laga mi bisa un di e prinsipionan ku bo por tene na dje, pero bo no por keda tene na esó, anto e barku ta sink, mester hasi algu mas. Anto Esei ta esei wòrdu bèrdat. konhuntamente nos mester pensa, pasobra te e momentonan aki ami no sa. Kiko mas mi tin ku bisa? Ora mi trese esaki dilanti, por ehèmpel, por ehèmpel, mi a trese mi preokupashon, bo ta un parlamentario, loke a bin papia riba kontenido, ta bin papia ku bo riba kos ku no tin niks, niks, niks mee te maken relevante. Esei, esei ta politikeria, politikeria. Pero atrobe biniendo bek riba Staten. Staten ta wetgevende macht. No? Es decir, ku parlamentarionan por bini ku leinan pa trese kambio. Pasobra Staten tin e recht di amandement, toch? Sí, wak, ora bo ta trata un lei den parlamento, bo tin e derecho komo individual lid van de parlement pa bo bini ku amienda, pa bo bin, pa bo hasi tur e detayes ta ei por, pero e loke ta tumando lugar awor aki ta riba tereno di gobierno e bandanan. Anto e e arma, e arma legítimo, democrático ku parlamento tin ta manda yama e minister, laga e responsabilisa ante parlamento loke el a hasi, anto si e parlamento no ta di akuerdo kuné, pasa un moshon di deskonfiansa ku dje manda su kas. Korekto. Esei mester ta e Korekto. e formula korekto na momento ku un gobièrnu, un mandatario no ta asumí su responsabilidat di un manera korekto ku propiedat di pueblo. Pasobra si señor Pisas por a hinka den su kabes pasobra e ta prome minister, pasobra e ta responsabel pa RDK, e ta bai di akuerdo pa RDK firma un akuerdo ku un grupo pa 30 aña, anto bo no ta bin responsabilisá e kos aki di un manera debido na parlamento, ta un moshon di deskonfiansa bo tin ku haña pa bo bai kas. E ta konta tambe pa un minister di finansia ku ta disidí ku ta eksonerá miliarden, e mester bin parlamento. Tende, for di e kos a pasa kasi un aña ku e kos aki a tuma lugá kaba. Awor aki nan a pone un reunion pa despues reses minister bin purba di kontestá. Mi ta bisa bo fe awor aki e minister no ta bin. Sí. El a pone Ku reunion otro pa baha palabra, preshon, ku otro, despues ora dia ta yega en ta bini. ku Ke otro bini? palabra, man ta bay entregá un moshon di deskonfiansa? Mi no por papia pa man den momentonan aki, so mi no ta parlamentario pa man. Mi ta kere esun ku ta responsabel pa entregá un moshon di deskonfiansa den parlamento ta miembronan di parlamento, di kua man tambe ta den. Ke bini ami awor aki mi ta asumiendo un posishon komo un miembro di partido man, pero mi no por tuma un responsabilidat. No, esei mi ta komprendé, pero e ta algu ku. E ta un di e por ta un di e metodonan ku kualke partido polítiko, miembro di kalke parlamento demokratiko ku ta respetá su mes bou di sirkunstanshanan aktual lo mester por yega na e konklushon ei. Sí. Gaby a menshoná awor algun kosnan ku ta bai fout. Kuantu moshon di deskonfiansa a wòrdu entregá e lastu tempunan aki? Bon, tabata tin un moshon di deskonfiansa kontra minister Dorothy, ku tambe a bai buska faboresementu di un grupo di hende, esei a kondusí na su retiru. Tabata tin mas moshon ku a tuma lugá di deskonfiansa por ehèmpel den parlamento, pero ku no a prosperá. Pasobra manera e kosnan ta, bo sa ku hopi bia e mayoria ku tin e mayoria grandi no ta no ta aseptá e moshon ei fásil. Bo komprendé? Pasobra esei ta nifiká ku bo ta bo ta kohe riesgo na kaida di un gobièrnu. Bo komprendé? Anto hopi bia tur e ta wak nan stul, no? Pa bo asumí responsabilidat independiente komo parlamentario i asumí responsabilidat ei, bo mester ta salí for di goeie huizen. En bueno, sí. Ke men di, ke men di ku otro palabra, ku otro palabra, lokual ku Gaby ta bisando awor aki, ku nos demokrasia ta na peliger, pasobra ta forma koalishon, anto koalishon ta birando sneeuwbestem, anto gobièrnu por hasi lokual ku nan ke, anto no hende ta kiko. T'esei mi ta mirando ta tuma lugar lamentablemente, p'esei un yamada ta bai pa e parlamentarionan ei, esnan sigur ku ta forma koalishon ei, ku nan tin un responsabilidat propio. Nan tin un responsabilidat propio pa garantisá i kuida demokrasia di nos pais. Awor echo ta ku nan no ta hasiel, no tin un otro motibu pa hasi pa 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 trese un kambio, pasobra si sigui asina awor manera kos ta bai aki gobièrnu e gobièrnu aktual haña 21 zetel anto ora nan por hasi deshasí ku lokual ku nan ke. Wanneer bo ta bisa ei ya e ta e ta ami E ta difícil pa mi bisa kiko otro por hasi. Mi por drenta den kabes di niun di e parlamentarionan di koalishon ei No, no, pero, pero te sei, obliga e nan. hecho ta nos, no, ta, ta, ta bon kla ku e parlamentarionan ei no ta bai hasi nada. Pasobra nan ta forma parti di koalishon, nan tin un stul sintá einan, nan tin un salario, nan no ke pèrdè. Esei mi ta mi ta komprendé. Pero e echo ta ku e kos ta mas grandi ku nan. E kos grandi ta ku nos demokrasia ta na peliger. Kiko por hasi? Por bai internashonal? Por bai internashonal, instanshanan internashonal anto pidi ayudo? Wata, e ta un, e ta un tema ku nos mester sigui, mester sigui elaborá riba dje, pasobra pa bo sali for di bo pais bai un otro pais, ami semper tin un tiki difikultat hopi serio, pasobra bo tin un, un outonomia interno di kua ku bo hendenan bo ke sòru pa niun hende no tin mester bin mete den bo kos. Nos mester ta sufisiente madurá, madurá pa nos por handle nos problemanan nos mes. Anto bo ta señalando algo sumamente serio riba nos sistema democratico aki cu democracia di nos pais ta wordo bezig ta wordo mina seriamente cu e actitud y accionnan cu gobierno a bin ta tuma. E ta un tema cu realmente ami personalmente lo ke tuma un tiki mas tempo prome mi duna un uitlating den e direccion ei. Pasobra mi ta curioso pa sa esei, pasobra en berdad mi ta eens cu bo autonomia ta buta cu bo mes tin cu soluciona bo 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 mes doop bo boontjesnan, pero si bo pia ta mará na e hecho cu coalicion ta dicidi ke tu bay, mi ke bay di anto ora ei ta ta kik ta kik so pa kik. Pasobra e echo ku ta bini dilanti ta bisa promé di yüli ta mara e pais na un kompania ku nos no sa di unda ta pa 30 aña, anto ba bai ku fakansi òf ku kos, mi ke ben di anto sin bin parlamento e kos ei ta algu mi ke ben di ta señalnan di diktadura. Sí, loke a pasa ku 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 e e organisashon promé ku tabata Eugène, bo a kai un rato afó. Bon pregunta Orlando, ami ta yando maicha hopi abri be koki. Nos ta papia around, beat around the bush, ke kon e ko di rafineria bai, kon a bai ku belasting, anyway masha ko ta wòrdu menshoná akinan, FKP, Pero e liña kora ta ku e gobièrnu aki bai a me diktatura ta ki yen ta papia mesun kos anto ta yo demokrasia. Awo awo antes bo ta tin gobièrnu sentral i insular gobièrnu sentral por a grijp in awo nos tin un bestuurslaag hustisia i financiën ta bai wowi valki kaba. Di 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 CFT ku ku landenpakket. Anto a bini awor un gobièrnu na Hulanda si ba sigui kiko nan a Korekto, papia. korekto. Den e vaste commissie Koninkrijksrelatie esun ku ta bai bini ei. Ta PVV'er. Awo ami sa huridicamente, ya tende nan mene Suzy por a mester puntra, paso ami ta traha como consultant na Hulanda, mi ta mira tin dje gemeente nei ta menga cu nos mal brua, mi mi no ke ofende bisa corupcion, ma te cone mi ta hole mira Ya mi beroepsdeformatie di leu bo ta mira e cowboynan aki. Bragadam bam, Gobierno Central di Hulanda drenta tur ontbind BMW, burgemeester en wethouder en colleges bo san tur bay skop bala. Nan a neem over e bestuur den gemeente. Anto e konan ka sali bia afó. Diferente di nan, bo sa, komo consultant ta den kushina bo ta, bo ta mira. Si bo no tin e datosnan bo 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 sigur na Hulanda un ta kabaka lug papia riba hende, ta ku hechos bo tin ku traha. Anto kosnan ka sali bini afó. Ke men na Hulanda tin un mekanismo ku Rijk por grijpen in. Akinan in verband ku ya autonomia ku tur e koninan ta masha kouteloso pa bo ntende ta kolonialismo bin bek ke kone pero nan ata app di Hulanda e ta bisa vraag meneer Cleopa als het schip het wal keert, wat doen jullie dan? Dus e barku ki ta bayendo ramkoers full speed den su donder manera, no no e konan ku nos ta papia yena den e programa Rafineria so, so ta yen sin mas ku ta pone ku e barku ki e no ta onbestuurbaar, un ta bisa ki Gaby e kon no ta onbestuurbaar, Ta nan ta dirigié wanneer nan ke. Anto we staan erbij en kijken ernaar. Yu Kòrsou na Hulanda. Ramkoers en we staan erbij en kijken ernaar. Pero ta p'esei, ta p'esei mes mi ta sinta akinan, Gaby. Ta p'esei mes, mardugá, awor aki ta mardugá akinanan, mi no a bai drumi, anto mi ta sinta ta kòmbersá. Pasobra ami tambe ta preokupá. Pasobra aworó no ta hiba un merkadeo tremendo, ku masha propaganda, ku masha partimentu di kos, ta gana elekshon. Anto ora bo gana elekshon ku bo no mester na Hulanda sikiera wak PVV a gana. PVV a gana pero PVV mester forma ku e otro partidonan. Ke men di Wilders a yega tin ku guli yen kos ku e sa ku no ta por. Ku awor aki a bini un koalishon. Na Kòrsou ta bintiun hende, ta bintiun lugá tin. Anto pa bo haña bintiun no, si bo tin un bon kampaña, pa mi parti, parti bòshi plaka, bo haña tur bintiun. Anto ora bo haña tur bintiun, kiko ta bai sosodé awor ei? Ku awor aki mes, no, awor aki mes, mi ta komprendendo Feijèn, ku awor aki mes ta tuma desishonnan sin bai responsabilisá na na Staten. Ki ta para aworó no ku bo tin un koalishon ku mi ke menti a supersa e e mayoria. Ku ta algu fásil. Pasobra mi ke menti si bo tin djesun, bañ'é. Awor ke haña nuebe, awor ke haña nuebe. Aworó si bo haña djesun o djesdos, anto ora ei bo ta hasi lokual ku bo ke. Bo ta hasi lokual ku bo ke, no hende por bisa bo nada mas. Ta p'esei, un pregunta mas kayente pa Eugène Cleopa. Kiko manpen lo hasi otro si nan gana? Paso mas i mas hende, foral e klase mediano tambe, ta riparando, Hepa, e kos aki eya elka perveneria nan ta di mas babai sin verantwoord na parlamento. Ta bai bin elekshon. Sea ta otro aña of gobierno ta cay, Hulanda ta bin meta cu e gobierno nobo di Hulanda ey. E pregunta na Eugène ta, Ta bay bin eleccion vroeg of laat? Kico man lo bay haci otro pa cambia e rumbo, e ramkoers aki Pa hacié mas mihó. Eugène, bo tin un chèns pa splika, duna speransa, tur e kosnan bon ku bo a papia over kon so bo ta hañando komplimentu awe by the way, wende. Kiko bo san lo hasi otro, Eugène? Ounke bo no ta den, bo mi ke sa bo a bisa aktivista bo ta, abo abo ta den parlamento ma tòg bo konosé partido ei pa pa dekadanan. Bo, laga mi pone asina aki, laga mi pone asina aki. Loke sigur lo mi por para p'e pa man pin ta salvaguardiá demokrasia di nos pais. Esei pa nos ta fundamentalmente serio. Ora nos ta deal ku propiedat di pueblo, nos mester tene kuenta ku loke pueblo su demokrasia ta. Mantené e demokrasia aki i no kòrta su pia manera ta aki. Di otro banda, tin hopi eshu n'e momentonan aki ku ta atravesando siguridat di nos komunidat. Anto, komo partidonan nos a realisá algu, Kòrsou tabata hopi dividí. Nos tin hopi divishon den nos pais, den un pais di shen sinkuenta mil hende na dje. Nos a tuma un desishon di prinsipio pa nos ban wak kon huntu nos por hala otro pa nos por traha riba un vishon nobo pa e yu Kòrsou di awe bai dilanti, pa e penshonado di awe bai dilanti, pa e mucha ku nase na Kòrsou di awe pa dilanti, pa esun ku skohe pa bin biba na Kòrsou, hasi Kòrsou su pais di awe pa dilanti. Ta riba e vishon ei nos ta trahando riba tur e aspektonan importante den maneho di gobièrnu. Un di esnan ku ta hopi importante pa nos ta edukashon i siguridat di nos pais. Anto pa esei den e dianan ku ta bini aki e kombinashon Man-Pens lo presentá e vishon ei kaminda ta duna kontenido di loke nos ke ofresé komo komunidat na komunidat pa e periodo elektoral ku ta bini aki. Ke bini un bes mas e promé kos ku nos a hasi ta agrupá i bin huntu. Ojalá nos por haña mas partido polítiko pa bin huntu pa nos por traha riba un vishon kompleto kaminda nos ta primeramente salvaguardiá nos sistema demokrátiko, pero ban traha den un forma serio pa subi nivel di nos parlamento pa nos. Huntu. Ta e palabra, no? Aki na Kòrsou ta muchu Parlamento difísil. kuid'é, bo tin ku karg'é, bo tin ku karg'é pa bo por salvaguardiá un sistema demokrátiko i e otro itemnan ku tin ku nos mester a tene. Por ehèmpel, Kòrsou a aseptá un landspakket. Ba mira den e tres aña aki gobièrnu no hasi nada, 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 nada ku e landspakket aki, ku den dje tin aspektonan importante pa bo fortifiká bo hendenan, fortifiká bo hendenan, pero tanten ku nos sigui laga nos hendenan keda habri man, tuma nos no tin yudan. Por ehèmpel, tin henter un trayekto pa pone hendenan bèk den ònderstan den trabou. Gobièrnu a tuma nan pa nan hasi yen trabou ku nan ta hasi. Nan tin e ta hasi trabou tres, kuater, sinku aña kaba, nan ta bira fast. No ta hinka nan den un trayekto bèk pa nan por bai bèk na trabou pa bo buska esun otro ku ta understand pa bo hink'é den un ambiente trabou. Ke ben di tur kos na Kòrsou ta bayendo malu shonan. Naturalmente mi no por kita ku tin aspektonan ku e ministernan ku mi tambe ta aprobá ku ta traha na sierto trabou ku mi so mi por bisa gobièrnu ta hasi tur kos malu pasobra esei no ta korekto pero mi ta kere komo vishon di partido Man Pen pa Futuro pa kontestá bo pregunta Ta e detayesnan ei nos ke hinka tempu den dje pa traha riba dje pa fortifiká e yu Kòrsou, e hende ku a skohe pa biba kinan, pa nos hasi esei mas mihó posibel. E penshonado no tin mester sigui sufri mas. Nos mester ban traha riba e kos ei, traha riba dje konsientemente pa nos por solushon'é huntu. Sí. Mi ta bin, mi ta bin bek riba e promé punto ku bo menshoná, si, Eugene. Bo menshoná salvaguardiá nos demokrasia. Mi pregunta ta fásil, kon? Kon ta pa bo salvaguardiá demokrasia? Kon salvaguardiá ku nos ta bibá den un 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 sistema kaminda koalishon, ya, ta fásil pa bo yega na un koalishon ku ta bira rubber stamp di gobièrnu. Kon bo ta salvaguardiá? Nos tur a peka, nos tur a peka den pasado ora bo ta formulá bo lista polítiko pa bai elekshon. Hopi di nos partidonan polítiko a peka kuné den sentido ku hopi bia bo ta pone un lista paso bo bo ta bon ku e hende, bo ta kere ku bo por haña mas tantu voto ku e hende, pero bo ta kere bo tin ku ban traha ora aki. Anto esei nos a pone komo punto di salida, ban traha pa e ora bo pone bo lista di unu te ku bintiun, E hendenan ei nan mester komprondé kiko ta e trabou di ta un miembro di parlamento di nan pais. Anto ora nan komprondé koi, bo tin garantia ku e trabou ku nan ta hasi, nan ta hasié pa salbaguardiá i respetá e demokrasia ku nan ta para p'ei. Es desir, nan mester tin òf konosementu òf eksperensia. Nan mester tin un kombinashon di eksperensia i konosementu, pasobra e ta importante. Anto nan mester respetá e funshon. Es desir, mester bin un lei ku ta obligá esei. Bo no por yega na e lei ei pasobra demokrasia ta un kos liber. Ora hende sali su kas, e ta bai vota, e no ta interesá si bo a bai skol mes. E no ta interesá si ta kabritu òf ta kabai bo ta kria. Si e a gana ku ta pabia ta vota, e ta vota pa bo. Ta esei sistema demokratiko ta traha. Ta na nos komo partidonan politiko pa hasi e trabou di skrutiná pa ora e hende ta bai vota e ta haña hendenan ku tin e kapasidat i e konosementu i eksperensia pa e por vota riba dje. Sí. E trabou mester wòrdu Anto, hasi anto des un partij. polítiko sabí, un polítiko sabí ta buska hende popular pasobra e sa ke ta haña tur voto. Sí, pero A keda demostrá ku no ta popularismo ta hasi e gobernashon bon. E último aki nos ta mira. A keda demostrá, a keda demostrá ku si bo tin un partido ku yen hende popular, bo ta haña yen voto, anto ora bo sinta bo por hasi lokual ku bo ke. Pasobra bo no mester ni sikiera bai Staten. Anto ora nos a skohe pa un diktatura. Sí, pero the same ta bisa, e direccion ta bayendo toch? Te, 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 te na nos ta pensando bisa partido político no tin un tarea. Con, partido político no tin un tarea. E tarea ei ta ora bo ta presenta bo lista, presenta un lista basá riba kua bo por garantisa mas tantu posibel, lain bisa mas tantu posibel e hende ku por bai hasi e trabou demokratikamente. Pero e ta keda, e ta keda na kua, na tur partido pa nan skohe lokual ku nan ke. Korekto, e ta keda na un partido polítiko, pasobra awendia Anto esun partido ku polítiko skohe tin hende popular ta keda gana elekshon. Bon, ya, e ta un problema, e ta un problema, pero E, e ta un si nos problema, sigui no, e ta un hecho, e ta un hecho, e ta un e ta un hecho problema na serio, Antillas, e ta un hecho pero na nos Kòrsou. mester nos mester sigui papia pa traha riba dje, pa nos pa konsientisá. nos komunidat. Anto esei ta e forsa di demokrasia di mas grandi. Kaminda bo ta hasi bo komunidat konsiente pa ora e ta hasi su eskoho e tene kuenta ku e kriterianan aki masha importante pa un proseso demokratiko di bo pais. Pasobra mi por ta masha masha bon. Na mi ku esei den bida di famia. Bo ta kasá, bo tin tres yu. Dos yu muhé, un yu hòmber. Ora un meneer bin den bo porta di casa ei fono, bin busca bo yu muhé pa frei, abo como mayor tin un responsabilidad grandi di loke bo a haci den cas cu e yu y pone crece, pero ora e bin cu un hende bo tin cu sa precies ta di un hende ta, ke ta haci, ke el a haci of ke el a gay haci. Pasobra como mayor bo ke purba mas tanto posibel sin bo por disidí 100% riba bo yu, pero bo ke dun'é sí e toolsnan pa e por husga ora e ta skohe pa e skohe ku e kriterianan bon. Pasobra den amor hopi bia no tin no tin koló. Den amor no tin koló, den skoho no tin koló. Love is Pero blind. Love is blind. Eksakto. Ke men di ora ei Bo tin ku pura mas tantu pa bo por logra yega einanan pa bo bo por tin stima bo yu bon, bo duna bo yu bon estudio, bo yu ta e mucha di mas sabí, pero e ta yega e for ta e yu di Gabi ku a sinta den otro banda òf punda e terai, anto tin tipo òf e no tin tipo mes, pero te bo yu a gusta, anto ke bo ta hasi bo? Bo yu pensa yu ta demokrasia di futuro i nada, te mucha te te la gusta la gusta, bo por rabia kuné. Bo tin ku gui'é. Anto e guia ei, partido polítiko no mester yuda stimulá na nos demokrasia. Pero bo tin ku gui'é, pero esei ta den e situashon ku en bèrdat ba eduk'é, ba hasi kos. Pero realidat ta ku den nos komunidat bo ta sinta ku e tata ei tin hamber. Pasobra e tin trabou pa kria e yunan ei. Anto abo ta bin ku bo popularismo, ya, blending of mi sa kiko, duna mi trabou. Esei ta importante pa mi. Te ta p'esei mi ta bisa bo, nos tin e kos ta kuchu ta kòrta dos banda, e tin e banda di kua nos komunidat tin ku ta informá pa e por skohe bon, pero di otro banda e tin un responsabilidat tambe mará na partidonan polítiko pa nan dedica tempo, por ehempel den e partido politico di cua mi ta sali fe dje, formacion interno ta masha masha importante mes. Pasobra ama mak men hendenan cu a sali universidad bin drenta partido politico, pero nan ta comprende nada di nos sistema democratico y con hiba gobernacion. Nada! Ke men di ehempel, un partido a pone un minister, e coalicion ki Riba nivel universitario, si mi dera ta dilanti camara ta den parlamento, a resulta cu ensame kico ta trias politica. Awo ta kimi si bo eynan como minister mama. Un ehempel, esey ta un ehempel clasico. Cos di laag basico bo no sa, anto bo ta minister, he he. Anto esey, esey ta un prueba, esey ta un prueba. Ta bula avion, anto ami ta sinta ahí den. Esey ta un prueba, esey ta un prueba ku no ta turbia e ta, e ta bisa e kuchu ta kòrta dos banda, partido polítiko no tin ku responsabilidat, anto nos di Manpen a hinka den e e struktura aki pa ku e añanan ku ta bai sigui den partido man ku mi ta ta den pasado nos tabata esaki ku hopi regularidat. Kaminda kontinuamente bo ta forma hende. Ami ta den formashon polítiko di man m'a yega kinanan. Si bo tin, por ehèmpel, mi tin yen hende mas ku ta den polítika awe, ku ta den formashon polítiko na man nan a siña i yega enanan. Ke men di ami a partisipá den formashon kaminda gobernador, awe gobernador señor Lucille George Wout a duna mi formashon polítiko den man. Ke men di e ta un kombinashon ku partido polítikonan tin responsabel. Awor aki tin partido polítikonan ku no ta ni reuní mi amigo. Nan ta ni reuní pa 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 pone hende huntu pa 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 haya mesun vision. Si bo mira, ta p'esei ora desishonnan así ki tuma lugá, tin hendenan den parlamento i den nan partido ku no por splika e kosnan ei. Pasobra e partidonan no ta bin huntu pa duna informashon interno pa hendenan sa ta kiko ta hungando. Ta nifiká ku nan tin falta di informashon, anto si nan bini nan ta pega barku. Ademas ku un parlamentario bin papia yen ku e loko, basha awa masha bon na radio pa defende un kos, pero en tin yu informashon. Bo comprende? Anto ama si un teoria, no? Ora bo ta sintá den un grupo di hende, si bo no sa, keda ketu. Bo ta siña, pasobra nos tur ta bai, nan ta pensa ku bo tambe sa. Pero ora bo bo habri bo boka, anto bo no sa, ora nos tur no ta bai, nan ta bisa, kompai, no sa nada. Ke men di, ami semper a usa e teoria di skucha. Purba siña, purba tende pa bo komprondé ki ta ungando pa bo por kontribuí den un manera efektivo. Ta tur hende sa tur ko, ami sigur no sa tur ko. Tur ora mi ta puntra, tur dia mi ta puntra pa mi por siña mas, pasobra esei ta hasi nos grandi. Ba siña na skol, bo sa kon lesa i skibi, esei ta importante, pero sobrá kos mi ta kere ta importante pa kolektivamente komo partidonan polítiko nos tin un tarea, nos tin un responsabilidat pa forma nos hendenan promé ku nos laga nan bai karga responsabilidat den parlamento, pasobra esei tin konsekuensia pa demokrasia di Kòrsou. Mi ta mira Angel, Angel ta parece ei. Pero Sí. toch, Angel, promé, bo promé ku intervení, mi tin, mi tin un pregunta pa bo, creo, Eugène. Ba, ba studia e sistema di Singapore? Ah, sí, tur sistema, laat me pone así, tur sistema tin su beneficio, tur sistema tin su riesgo. Anto, ora mi analiza esun di Singapore comparativamente ku esun di Kòrsou, paso ku esun di Kòrsou, tòg mi ta yega na e konklushon ku esun di Kòrsou, na mi pareser, ta salvaguardiá nos sistema demokrátiko mas tantu. Pero Pero kua di mi tin ku Kòrsou? prof Kua di Kòrsou? esun ku bo ta bisa ku N tin. Esun ku bo ta bisa Ja, ku N tin. korekto. Korekto. Mi ta komprendé bo, mi ta komprendé bo, mi ta komprendé bo. Yeah. Pero ta kos ku nos por sigui diskutí riba dje sí. Yeah. Ami lo ta masha deseá pa nos hiba un diskushon muchu mas profundo despues Yeah. den kalke programa riba e loke abo ta persibí komo e sistema demokrátiko na Singapur, pa nos pone den perspektiva di loke nos Kòrsou ta awe i kiko nos ke kuné i unda nos ke bai kuné. Ok, shonnan, nos a sobra tres minüt nèt. Gabi, tres minüt nèt, nos tur a sobra. Orlando, tres minüt nèt, nos tur a sobra. Un minuut i mei pa Gabi. Gabi, dal bai, dal bai. Ja, pues vamos No, na kita kenta, no, no? no. Ambo? Cortico, cortico. Gabi. Manda hopi pregunta. Anto, e teléfono ni mas. Pero uno, uno so, uno so. Un liña kòrá ta ku tur regla bai for man. Parlamento, gobernashon, un tin formá, ta bai ku vakansi, no ta bisa nada. Anto esun aki ta bisa, mesun ku den tráfiko, yo no ta respetá lus di tráfiko, máksimo snelheid, ta hòrta tereno, tira sushi, pa kuantu ku limpia landfill ta na ke men e liña kòrá, meskos ku nos bisa demokrasia, segun mi kasi no ta mas, otro liña kòrá grandi, esaki mi di terminá, ta ku nos no ta enforce ningun regla mas, ni den tráfiko, ni den kuenti gobernashon, ni den parlamento, ni den finansas, wak kiko pasa, no tin enforcement. Anto ta deseá Eugène Cleopa ku ora bo sa drenta gobièrnu banda e otro speerpuntnan ku bo a menshoná, e punto di lansanan, Esaki tambe ta bai bira manera un kos masha masha grandi pa ban hisa Kòrsou bèk riba e nivel ke tabata ta, un pais ku tur hende ta respetá otro, bo ta tene bo mes na regla, natural unu por pasa nos kòrá ma no tur pareu si manera kabritu trae otro. Un, un minuut i 45 sekondo. Un punto, bo seta un liña kòrá den tur e degenerashon di Kòrsou i pa trese Kòrsou bèk hasiele great again dushi atrobe manera tabata ta. Te nana éxito Cleopa danki pa bo tin skuchadónan Hulanda danki awoki eh dos barugada Orlando. pa Sí. hopi Eugène, Eugène, masha danki pa e diskushon, masha danki pa e diskushon, pasobra manera bo a nota, ami ta gusta diskutí. E kos, e, anto, anto wak kon nos a diskutí sin insultá otro, sin nos a diskutí na un manera sano. Um, lokual mi ke terminá bisando ta, mi ta deseá bosan tur klase di éksito, pasobra uh, mi ta kere sigur nos lo yega, pero por kuminsá, por ehèmpel, na man ku pen, kuminsá krea e partido polítiko ku bo ta menshoná ei, ku bo ta menshonando ei, ku pa bo drenta den man ku pen, bo mester kualifiká na e e tipo di kosnan aki. Si bo no ta kualifiká, bo no por drenta. Anto mi ta bot'é na grandi ku tur hende por mira. Pasobra um, ora ei bo ta duna ehèmpel, anto otro lo sigui. Mi ta spera ku esei um, por ta un sugerencia. Mi no por, mi no por laga bo bai sin hasi e pregunta aki, pasobra hende nan ta inbox mi mes tambe. Um, e promé ta, dia ku gabinete Whiteman a bini ku Guangdong Zhengrong. A bin Staten promé, anto e di dos ta dia ku RDK tambe bou di minister Rhuggenaath a forma ku Clash. A bin Staten promé? Esei ta Sí. pregunta. Laga mi kontestá. Dia Guandong Zhang ami komo miembro di parlamento aña sa despues. Anto despues e siguiente dia Wiseman tabata na parlamento ku enenan di Guandong Zhang e siman ei mes. Kaminda nan a hasi henter un roadshow. Oye, bo dei? Sí, el, el, el freeze. Yeah. Na Kòrsou toka. Tambe nos tur kòmbersashon ku enan di Clash. Ami mes a papia ku uh, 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 enenan ei. Anto despues tambe a bini un señor na konvènt kaminda duna informashon tokante uh, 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 um, uh, kiko gobièrnu a hasi i kiko gobièrnu no a hasi. Ta p'esei a bin parlamento ku e asuntu di un florin, di kual a bati henter e kos ei kibra. Ke men di ta bai pa e rèspèt na parlamento, si gobièrnu tuma desishon ketu ketu mester ta bisa ken informá, e ta tin espasio tur e dianan aki pa e por a bin parlamento, pa el a skohe pa drenta avion i bai fi Kòrsou i no duna rekonosimentu na parlamento. Esei eigenlik ta e kontesta. Um, na mi, bosa na mi disrek, bosa mi no hay un chance Cuba we eigenlijk. Na mi di. Tava bai, tava bai, tava bai laga nos. Bo ta bin kaba ku bo bisa nos tres minuut, anto wou bo ta drenta bin Sí, sí. ku regla. Bosa di kon, Bo ta komprondé di kon nos demokrasia ta bai atras? Pero si, Ah, wa, sabe, anto, come- anto, anto, mi ta, mi ta bai, mi ta bai, Awo, bosa, mi, mi ta bai mas leu, mi ta bai mas leu. bosa sa kiko te ko, Si den mas pasado, democracia te laga bostan. eh, Mi pero si tin den mas pasado, nos a- democracia te laga Orlando ku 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 Gabi dal bai. Awo ku mi democracia no funciona. Ai, Eh, no. anto, si den, pa, wa, si den pasado, si den pasado nos a hasi fout, parlamento a pasa un moshon dos moshon pa ku e gobièrnu aki, den sentido ku despues di e moshonnan ei, tur gobièrnu tin un tarea pa bin parlamento promé ku nan tuma kalke akshon. Anto esei lamentablemente gobièrnu no a honra e e e e e e moshonnan aki. Ok, tende esaki. Acuerdo di exclusividad cu Grupo Clash. Despues di esaki, esaki ta parti di e acuerdo tambe a regla asina yama unimpeded access pa Clash y Clash a cuminsa cu e due diligence di parti y di parti di RDK tambe a haci due diligence di Clash. E men di manera gobierno a stipula tambe a haci due diligence riba tur partido interesa y sigur riba Clash. A negoshá i a traha riba asina yamá transaction documents. Ta bon tambe pa bolbe reiterá ku e unimpeded access aki a gosa i a wòrdu sostené i nos ta hopi gradesido di e kolaborashon ku Refineria Isla i trahadónan di Refineria Isla a duna pa ku e trayekto aki. Pues e dokumentonan ku Parlamento a risibí ta reflehá e proseso aki. Pa lokual ta e Asset Purchase and Sales Agreement, e APSA, esaki, señor Presidente, manera mi a indiká den mi karta tambe awe meinta, ta un akuerdo privá entre e kompanianan RDK i Clash. E ta será bou di un akuerdo di konfidensialidat i no por wòrdu distribuí públikamente i tampoko den Staten na e momentunan aki. Material pa pensa riba dje. Laga nos Esei ta asistí un aki. bon, esei ta un bon les pa e gobièrnu aki, pasobra ta den parlamento mi ta skuchando ex prome minister ta papia ei, anto den parlamento mi a skucha ku e ta splika ku e dokumento firmá dor di e dos hendenan ta wòrdu, no por wòrdu saká pa motibu ku e tin eksklusividat, pero ami ta na altura ku den un señor konvènt e dokumentonan ei a bini despues tambe pa tur hende mira. Ke men di ta den parlamento e kos ta tuma lugá, anto esei ta un lès pa e gobièrnu ku ta aki ta kon si ta hasi, pero ta nan a bati kos kibra e dia ei ku te awoki Nan si a baha bai, anto nan sinta bin parlamento. Den Ok, señora, Shonan, um, wara Engel, tin hopi kos den gobernashon, so ama tropi aña den raad, bo no por bai pafó kuné. Mesko tata ku mama tin kos ta papia, bo no por bisa yu ni suegra. Ke men, manera Eushenko Lioba ta bisa, den un señora konvent, bosnan sinta ku porta sera, si por mira dokumento, si por forma opinion, anto bo ta haña. Un non-disclosure agreement ku bo por sali afó bai papia den di un talk show riba sierto kos. Ku tata ku mama no por sali bai den balkon bai papia ku bo bisiña tende. Danki, Eugène. Ok. Orlando, bo último palabranan, por fabor, un par di sekonde. Gabi, kaba nos invitado. Bo opinion tokante henter e programa? Mi, tremendo, tremendo. Anto, ami ta gosta sin fin, atrobe mi ta duna tur elogio na Eugène kon el a kontestá tur e preguntanan masha krítiko nan ku a bin, ferfelu nan ku a bin kuné, pero el a sinta kontestá nan tur bunita, tremendo. Danki p'esei. Gabi. Danki, Eugène Cleopa, i danki tur hendenan ku mi ta mira aki na Hulanda, Merka tambe ta app, ke we hopi sintonia, masha hopi app, sorry, tur hendenan ku ya nos no tin tempu pa bai kontestá tur, ma purba vat nan samen pa Eugène i ku esnan ku ama kere remember. Danki, Eugène, danki tur hende ku a skucha, danki Orlando i Engel tambe. Señor Eugène Cleopa, kon bo a haña e programa Nos Tres? Kon bo por evalu'é i kon lo bo lo bo sòru pa regresá un dia i kalke dia ban pone si ta asina ku bo mes tambe ke papia un ratu, contact mi libremente, nos ta pone un programa pa bo. Bon, laat mi pone, laat mi gradisí bosan promé bia den e programa. No ta un deskonosí den sentido pa debatí òf diskutí ku mas tantu hende, pero e preguntanan tabata al kaso, al dia i m'a gosa un mundu pa esei. Pa mi loke ta importante ku boso oudiensia haña informashon i por usa algu di loke nos ta trese dilanti. Esei ta e meta semper. Anto un bes mas danki na señor Orlando, un danki speshal na mi amigu Gaby i na di tres lugá Angel. Bo mesa, nos ta fei skol, mi konosé bo. Great pa mira bo den un plataforma importante asina aki. Lo mi t'ei, asina mi a invitashon, lo mi ta ku bo sta. Ok, masha danki tambe na bo. Manera nos a bisa, Nos Tres ta un programa, un produkshon di ami ku Nacho. E meta ta informashon, e meta ta diskushon sano i e programa ta spesial pa hendenan ku mente habrí i na final nan mes ta trèk nan konklusi kiko ta e loke nan ta haña ku nan pensamentu mester ta riba e tema ku nos a trata e dia. Jean, masha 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 danki atrobe. Éksito pa futuro, abo ku bo partido. Kalke kos bo tin mester di nos tambe, normalmente mesora bo tin mi number, nos ta ei. Kalke tema kiko ta òf kalke eksponente di man tambe, pasobra mi a buska aparentemente bo, eigenlijk nos a buska señora Giselle, pero e ta ku vakansi mi a haña di Jean awor aki. Ke mehor e bini nos ta wak un chèns pa nos tin e tambe den programa pa nos pasa riba tur hende, tur partido, aki, aya, tur pensamentu. Shownan, masha, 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 masha danki pa boso sintonia. Eugène, no bai, nos ta papia un ratu mas tras di cortina, si bo tin un par di minuut mas. Masha, masha, masha danki, shownan, pa boso sintonia. Nos ta apresiá esaki inmensamente, boso no por maginá esei. Nos ta traha duro tur dia pa informá boso. Te otro siman ku Dios ke, kaminda nos tin abogado Achim Hernan Henriquez, kaminda nos ta bai papia kuné riba derechinan di tata ora ta trata yu etcetera. Pasobra tin hopi kos ku robes ta pasa i semper hende muhénan ta wòrdu defendé. Anto e tata semper ta bini komo esun ku tin ku respetá tur desishon ku tuma den su kontra. Kemey un programa hopi interesante trobe otro siman Jonan. Abogado Jim Hernandez den Henrique sorry den Nos Tres otro siman ku Dios ke dia diesocho. Bye.